Eight of them. Rochige likire muturogo. Taribo. Ere muturogo mutuatorira. Ora karana matira bunke yako. Kwe mutu muturogo. Sasa ingo matare hanki yako. Iko irani. Sasa ngigere chole. Amagoro. Taribo. Magoro kaote to kolinga magoro. Iko magoro nga ya. Ekoli egotiri. Unotaete gate. Taribo. Ekenge hapa. Iko irani. Sasa onye bona kindete ko imuki umutu na magoro amunki ngoka. Ngomata. Beyonce. Biachera. Irimo. Taribo. Ndete ko irani nse. Ngomata. Ndete ko imuki gatanda kionsi igoro. Rochi onye no munyakitari ro como hudumia takanya gwe kumba gochia. Bakase ndete bona ngomate igaiga. Kiatira kioka. Bakase ndete. Ike gotira bakase mu ndete bakira byamo nasobo itagaiga bitukolia leo asama gita moyo nesangake la roseti getanda gikoro kwa easy train kama na abaminto ndorwa company na abantu bande roseti getanda ikigani gekore special esenge njonga bitanda mbiyo bya rosi wense kenge getanda ikega mwaro raga iganyamanyingo bitanda bya rosi bwe type mbali chigo kora menene lakini nende asense me yuna naba eresera ndita yunya korosi getande kenga buna ikiga tu arosiri company ito ya itu patent 2019 aso korosi bitande byo bile special beds bile bitanda nakitola nkiki special beds kingo mayanga kiko kweli lakini nende na boyo ngole mwanjera wone getande kere eke akubwe bindenga muntu tayorosiri mattress negetanda umuntu ekera agwiterera amaji ayo agotirimbo kati umuntu kamugete kino ine difference yegetanda yaisi dre nebitanda binde byonse bimwarori yo muntu esranyankira nabali bakubwaterana sokorosia ibitande biga ekemo ekurwa wetani shiribu yanani lakini ase enkoro ya kumanya bantu nande nyasaye bunato sezneti erelo mu Afrika yomo obwate company korosi bitande bingumbu wanchire nato kotokonyira se wode bitanda binega na lero gaiganya manengo rentire ko irali bageli gango teba kito lilio mugabana simbarati genda marole egere atolentere the factory yo korosi bitande biro seri bugaiga nentubya rusi Kenya yerusi igongo sabanga sai erene familia yabo ibamente amatuko amange yekogera tali mwana siasa tatiga no kwerunga gokondo nabali bana baito bagusi mumenyete sisiko rorakende nta okonya no nkendike gupima manyinga tumagochaka no tatumagoche ibeno tumakurwali asurwete egere tubwatirane tigana ande torigenchira torolenga naki togokei amarweire aiga tirasire igo abantu banyamanengo mangana mwantu mante bie excellence gabana simbarati eyigenya gitali eyiga nebwate maternity bitalambiyo banyagitali mbayo simbarati ganchete amangana yo bugwenia igo ninche report eyo nyamanengo tenya kabe dispensary ikerani eternity for dispensary igo tikatobwaterana ande se taigu kwirana guchumumbu esira kwania bali bamino na barabu amasikani na dieta jengro kweli sapan mayoyo amuri gondo mu tresara we facility dispensary to nyamanengo anje tiyangira libageli ntebe mbiyamona daktari esira amono mwesimiwa Steve asingi yobo konyi mwatu siria so trempe kitandikeiga kirato konyere abariro buri babwate buri special so konyi aina ro dress kitanda kirina bana kerora kire kitandikia kitanda kibwate mattress ire waterproof amacha tari konyana ko bago chando muruire uri tari konyana ko soka iri tukuri konyana ko gutara
karanyare koba gwekonyera ase getanda keria tagotwara muchandonde negetanda gegotumeka estima tutanya korora lakini ne bono twanyora ng'akero okebata nabo gegotira egerabu keria omosista akonyara koba ogwa address omorwaire boronge gorende twatebire mbia mono ebitanda ebi bise koba ebinga ase chinyagitari abarwaire ekera abasista abakonyara koba bakobahudumia igo barabakonya ase obwagusu ekiagera na egento kere movable gegotumia estima kere ekiya gorende ande kere comfortable kere movable gorende twatebire mbia mono ekiagera tande kiabere kia muhimu ase dispensary ya Nyamanengo gaiga ndobwate ebinde byakawaita bire bitanda 13 gorende I think nge ward yebono yabire complete igetakeire bono tonyore staff eye comment go chikoberere gokonya abanyagitari tubwate babire boka babe baneiga bakore butuko na mugaso erinde nonekera abarorite betu akumia banyora ng'a munyagitari narega igo kubakonya butuko na mugaso gotigante abo yo mintosira diganya okay asamari tande mugaka kumachema ni facility tainje tinkweba kubakera na mbiomono yo positive na bakanya abateteire sinje watakwanye getande kire very special kira abeke bakonya mono na ande kira abeke gotoletera patience abange gocha kera bara igune getande bunyekengero bagosokumia nyora mautari na kera moko genda buya na ande mwesimiwa kuna kwariete ira yoko kinyi nyakitari ye itokorwe dispensary ye health center korancho kole asaba sen na maganya soko genda kero chikuruka ndego chumbo okwanya bana rwa mtu barali asaba sen bia moto nje samarika na mheshimiwa Michael Mseto Mai kulega sikisika ndasingi igonde ubenebote sumamsti barikatugamba itkulia lero na jirega in solidarity yo gukerania manifesto ya na tebete na kuponya ale wote itu as in terms of health care itkulia lero bana na basani bayo ya madaktari Ezra kuikerania irari yete yo koleti getanda so tuacha gasi ngitari yetu Nyamanengo asinijio kusindikiza na kumwamo mawoko na magoro ya kwamba egasi ya enda tokorania ndonge asukulinda the community yetu in terms of afya tumaitenga nono mwaba ni tusimbarati na begete ya mwana heri tumutu na baishimwa baya bonsi na boba mubwati tukurumaya in terms of amarionya gitari mechi facility kabiri chichebe equipped with the equipment so in short lero tuacha sinijio mwa mistibarika tongezi ya segasi ya tokorabya and then tumaitenga na tukulia bageni amange na tukulia assistance nyingi egera abantu wetu banyora afya yetu na ya kama nabara yende na bakolera asiabo ase kutia ino kene samusini ya sine county zote sasa ya